Burası İsviçre değil, burası bizim köy. Sizleri Windows arka planına getirdim. Yeni projeyle ilgili küçük ipuçları vereceğim size. Acayip bir manzara izliyorsunuz. Böyle bir yer olduğunu ben bile bilmiyordum. Burası var ya, başka ülkede olsa öyle bir pazarlarlar ki burayı. Yani turistler akın eder arkadaşlar. Böyle bir manzaraya. Selamlar güzel ailem. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Evinizin neşesi geldi. Bugün sizleri çok güzel yerlere götüreceğim. Arkadaşlar yürüyüşümüzü bitirdik. Ardından Laos videolarını sizlerle buluşturdum. Laos'u gezdik. Ondan sonra ben aslında Türkiye'ye döndüm. Ben bir süredir Türkiye'deyim arkadaşlar. Ama soğuktan gerçekten hiçbir şey yapamadım. Yeni projeye hazırlıklar yaptım. Aslında bu videoda yeni proje öncesi son video olabilir. Bu videodan sonra da büyük ihtimalle yeni projemize başlayacağız. Ben şimdi neredeyim? Ben Burdur'un Bucak ilçesindeyim arkadaşlar. Ben buralıyım. Şu arkamdaki motoru görüyor musunuz? Beni İlk videolardan beri takip eden kişiler bu motoru hatırlayacaklar. Ben 2020 senesinde koronavirüs zamanında arkadaşlar Antalya'dan Ege'ye doğru bu motosikletimle tur yapmıştım. İlk hatta o bileklik satma olaylarım falan da o zaman başlamıştı. İlk videolarıma inenler görecekler. Şimdi arkadaşlar buradan bizim köyümüze gideceğim. Geçen Instagram'da bir hikaye atmıştım. Sonra herkes yazdı, İlyas böyle bir köyüm var, bize burayı niye göstermiyorsun? Ben de dedim ki hem köye gidelim hem bu yürüyüş hakkında konuşmalar yapalım orada, ne oldu ne bitti diye. Hem de size güzel köyümüzü gezdireyim arkadaşlar. Bakın İsviçre gibi manzaralar var. Gerçekten görünce siz de şaşıracaksınız. O zaman şimdi motorumuza binelim. Buradan 20 dakika uzaklıkta Kocaeliler diye bir köy var. Oraya gideceğiz. Bizim köyümüz. Orada size nenemgilin oraları, tarlaları, bizim kendi organik çileklerimizi, her şeyi onları bir göstereceğim. Orada sohbet muhabbet de edeceğiz. Onun ardından da size Karacaören Barajı'nı göstereceğim. Böyle var ya, dağların eteğinde acayip bir yer ya. Çok güzel, zaten görünce anlayacaksınız hep beraber. O zaman hadi gidelim köyümüzü gezelim. Aslında bizim evimiz de dağın yamacında arkadaşlar. Şöyle, burası benim evim. Annem babam burada yaşıyorlar. Ben de gelince burada kalıyorum. Şöyle bir Bucak manzarası var. Yine yeşilliğin içerisindeyiz. Şu arka taraftan işte Antalya, Burdur, Afyon diye o yol gidiyor arkadaşlar. Hazırsak hadi gittik. Sizleri Windows arka planına getirdim. Abi şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Bu sene çok fazla yağmur yağdığı için ortalık yemyeşil olmuş. Ben mesela geçen sene Mayıs'ta da buralardaydım ama böyle bir yeşillik yoktu. Geçen gün gezerken dedim ki ya burayı göstereyim ben size. Zaten ondan çok güzel çıktı fotoğraflarda. Etraf yemyeşil olmuş abi. Şuna bak. Şu arkamda gördüğünüz yer önceden belediye çöplüğüydü arkadaşlar. Buranın üstünü kapattılar. Artık Burdur'a mı gidiyor çöpler? Nereye gidiyor? Bir yere gidiyor. Ama burası önceden çok kötüydü ya. Bu abim de Tayland tık tık olmasa da. Şimdi aslında bu videoda arkadaşlar benim nerelerden geldiğimi de görmüş olacaksınız. Ben bu zamana kadar size hep şeffaf oldum. Bakın mesela bazı belki aranızda bilmeyenler vardır. Arkamda gördüğünüz yer mermer fabrikası. Zamanında ben de böyle mermer fabrikasında çalıştım. Benim zaten babam da böyle mermer fabrikasında işçiydi. Emekli oldu şimdi. Bizim Bucak tarafında, Burdur Bucak'ta arkadaşlar çok yaygındır mermer ocakları. Zaten az sonra yine görürsem göstereceğim yolda. Bizim köylerde de çok fazla böyle dağlarda mermer ocakları olur. Bunlar da fabrikaları. Arkada kocaman taş bloklar var ya arkadaşlar. İşte onları mesela dayım ince ince şey yapardı, getirirdi. Ben de böyle parçalara bölerdim mesela içeride makinalarda. Burası da yine bizim köye giderken küçük bir köy diyebiliriz. Arkada bakın orada bungalovlar falan var. Yani millet böyle köye gerçekten ev yaptırıyor yani. Hani bizim köylerimizde de güzel evler var. Tayland'da gezerken diyorduk ya ne güzel evler var köyde diye. Ha orada kokonat ağacıydı, burada çam ağacı. Evet bakın şöyle dağların arasından devam ediyoruz şimdi. Yolda bir mola verdim çünkü burası köye giderken çok güzel bir manzara noktası arkadaşlar. Burada oturup böyle acayip bir manzara izliyorsunuz. Tabii drone'umu da getirdim. Size buradan drone görüntülerini de aktarıyorum zaten şu an görüyorsunuz. Yine köyde de drone'la birlikte çok güzel görüntüler göstereceğim size. Güzel bir video oluyor ha, ne diyorsunuz? Soda aldım. Tayland'da olsaydık giderdik 7-Eleven'a. Şimdi bir kahvemizi yaptırırdık değil mi? Kırkbah'ta kahvemizi alırdık. Burada 150-190 TL olmuş kahveler. Baksanıza işte bu dağlar bizim dağlara benziyor arkadaşlar. Normalde bizim yolumuz
bu şekilde gidiyor. Ama burayı göstermek istedim size. Buradan arkadaşlar Özkaraseki diyoruz. Şu anda aslında bulunduğum yer Karaseki köyü ama buradan Özkaraseki dediğimiz şuradan 2 kilometre daha da dağların üzerine giden bir köy var. O köyde bir şeyler oluyor. O köyde babamın köyü aslında. Ama orada neredeyse kimse kalmadı sayılır. Orada da taş ocakları, mermer ocakları vardı. Oh, geçiler çıldırdı. Biz şimdi buradan böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Ortalık gerçekten yemyeşil olmuş ya arkadaşlar. Geldik, şu anda Kocaeliler köyündeyim arkadaşlar. Bizim köy ama aslında dedemgilin kaldığı yer buraya 3-4 kilometre daha uzak. Daha güzel yerlerde. Oraya gideceğiz. Burası köyün meydanı. Kocaelilerin neyi meşhur biliyor musunuz arkadaşlar? İnciri. Evet, burada her sene incir festivalleri falan oluyor. Bu köyümüzün de inciri meşhur. Meydandayız. Kıraathane. Küçükken köye geldiğimizde dayımgille gelirdik. Burada okey oynardık, 101 oynardık. Ne günlerdi be. Buralarda büyüdük. Bizde manzara biter mi? Bitmez. Bak hemen şu dağların arkası Antalya. Geceleri gelirdik. Buradan Aksu'nun ışıkları görünürdü arkadaşlar. Antalya Havalimanı'nın o taraf, Aksu taraflarının. Az sonra şu arkadaki dağların oraya gideceğiz. Hemen şu gördüğünüz tepe var ya, orası Milyos Antik Kenti arkadaşlar. Ama bayağı bir harabe yani. Bir iki defa gitmişliğim var. Yine antik kent olduğunu anlayabiliyorsunuz ama çok da bir şey yok. Ama Burdur'umuzda Sagalassos var. Yani orayı da mutlaka görmek lazım. Daha önce gitmiştim. Hemen şurayı aşınca şurada dedemgilin ev var. Orayı göstereceğim size. Şimdi oraya gidiyoruz zaten. Orada sohbet, muhabbet edeceğiz. Yolda şu manzaradan da sizi mahrum bırakmak istemedim. Abi o dağları birazdan daha yakından göreceğiz. Oralara ineceğiz. Aslında şu dağın orada hemen baraj. Oraya gideceğiz. Acayip yerler ya gerçekten. Abi baksanıza ortalık yemyeşil olmuş. Şöyle yeşilin her türlü tonunu burada görüyoruz bakın. Yani köyümüze hiç bu gözle bakmamıştım daha önce. Burada da kuş sesleri var. Ne güzel ya. Var ya. Abi şehirde gerçekten nasıl durabiliyoruz ben anlamıyorum. Hani bizim Bucak da küçük bir yer zaten. O yüzden mesela şehirlere gidince bana çok karmaşık geliyor. Hele ki İstanbul. Yani dünyanın birçok yerinde, büyük şehirlerde durdum ve yaşadım ama İstanbul bana oldum olası hep çok karmaşık geldi mesela. Geçen geldiğimde de uğradım. Yok dedim ya 2 gün 3 gün maksimum. Gerçekten sonrası çok boğuyor. Huzura geldik be. Doğaya, köye geldik köye. Köye ev yaptıracağım. Yeşillikler içinde köyümüze geldik arkadaşlar. Evet, bu köy bizim köyümüz. Dedemin evi şurası. Ama şu anda ne dedem ne de nenem yaşıyor arkadaşlar. Allah mekanlarını cennet eylesin diyoruz. Buralar bizim tarlalar. Yani bizim dediysem bizim değil yani. Bölüşülmüş yerler arkadaşlar buralar. Hemen bize düşen pay şurada. Gidelim oradan annemin babamın yetiştirdiği şeyleri göstereceğim size, hemen şurası. Birazdan da buradan devam edeceğiz. O dağların orada baraja doğru ineceğiz. Oranın manzaralarını en sona bıraktım. Çünkü çok güzel orası. Burada da bir şöyle oturma yeri var. Çeşme var. Su geliyor dağdan. Hatta yetişmeye çalışıyorum. O barajda tekne turu da var arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Yani illa ta buralara değil. Orası aslında Isparta-Antalya karayolu üzerinde bir yer. Gidince anlatacağım tüm detayları. Siz de oralara rahatlıkla uğrayabilirsiniz yani. Size buraları yukarıdan da gösterdim. 10 numara 5 yıldız olmuş ortalık var ya, bu sene yağıştan dolayı acayip yeşermiş ortalıklar ya. Şuraya baksanız ya. Burası da bizim bahçe. Evet, bahçemize hoş geldiniz. Bu ne ağacı bilmiyorum. Şurada asma üzüm var, onu biliyorum. Ama bizim bakacağımız şey burada arkadaşlar. Sıttabeli. Evet, çileklerimiz burada. Hemen şuradan taze taze çilek koparalım. Çilek yiyelim. Babamın yaptığı korkuluklar. Oy, şuna bak ya. Teyzemgil de oraya böyle yer yaptı. Onlar da gelip orada oturuyor. Şu kafayı her yere vuruyoruz ya. Şimdi şuradan kendimize 3-5 çilek bulalım. Arkadaşlar benim çocukluğum buralarda geçti. Arabamız da yoktu. Motorla buraya gelirdik. Köyde dayımgil, teyzemgil, annemgil kalabalıktır. O yüzden burada vakit geçiriyorduk yani. Çocukluğum buralarda geçti. Bu videoyu aynı zamanda nereden nereye videosu olarak da anlayabilirsiniz. Yani buralardan, küçük bir yerden de dünyanın 49 ülkesini gezebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Hiçbir motivasyon bulamazsanız alın, bu size bir motivasyon olsun. Baksanıza ne güzel çileklerimiz. Şimdi gidelim yukarıda bunları yıkayalım. Bahçemizde başka ne var derseniz arkadaşlar, işte bezelye var. Bakla diyoruz
pakla bakla işte neyse onlardan var. Yine şu aşağıda bir sürü soğanlar var. Teyzemgil o tarafa zeytin falan ekmişler. Böyle yeşilliğin içinde canı sıkılan geliyor burada takılıyor. Ben de işte senede bir defa memlekete uğrayınca buraları gelip görüyorum arkadaşlar. Eskiyi yad ediyoruz. Ama eskiyi yad ederken eskide kalmayacaksın. Birazcık da yoluna bakman lazım. Nereden geldiğinde tabii ki unutmaman lazım arkadaşlar. O yüzden hadi gidelim çileğimizi yıkayalım, yiyelim, oradan aşağıya gideceğiz. Daha size nereleri göstereceğim, nereleri. Bu çeşme bazen kuruyordu arkadaşlar. Su gelmiyordu ama bu yıl çok fazla yağış olduğu için galiba ormandan sular inmiş, dağlardan. Oo, çileklerimiz ne güzel. Bahçeden organik, yeni topladık. Yeni projeyle ilgili küçük ipuçları vereceğim size. Ve burada gerçekten yeni projede desteğinize çok ihtiyacım var. Çünkü çok farklı bir proje yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak, inanıyorum. Gelin konvoyu gidiyor arkadaşlar. Neyse konvoy gitsin, sonra arkasından gideriz. Eşsiz bir manzaraya geldik arkadaşlar. Burası İsviçre değil. Burası bizim köy. Şu manzaraya bakın ya. Size az önce dedim ya o dağların oraya gideceğiz diye. Şu dağlara bakın ya. Şimdi burası var ya, başka ülkede olsa öyle bir pazarlarlar ki burayı. Yani turistler akın eder arkadaşlar böyle bir manzaraya. Şuraya bakar mısınız ya? Aşağıda görüyor musunuz? Küçük tekneler var. O tekne turlarına katılacağız. Böyle buralarda her yeri gezdiriyorlar arkadaşlar. Ücretleri, detayları, her şeyi soracağız. Orada çok güzel restoranlar da var. Yemek fiyatlarını, her şeyi göstereceğim size. Bu aşağıdaki yer Antalya-Isparta karayolu. Buradan otobüslerle veya kendiniz giderken buralara uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Hem orası bir dinlenme tesisi. Şu manzara, zaten İsviçre'de böyle yerler var. Nasıl pazarlıyorlar görüyorsunuz. Yani buraya ben hiç bu gözle bakmamıştım. Çünkü çocukluğumuzdan beri hep geliyoruz gidiyoruz ya arkadaşlar. Yani normal geliyordu bana. Sonra geçen de yani Instagram'da paylaştıktan sonra siz dediniz ki ya buraları bize göster İlyas diye. O zaman bir jeton düştü ya, evet. Buralar mükemmel yerler. Çoğu kişi buraları bilmiyor. Dedim ki buraları da size gösterip anlatayım arkadaşlar. Biz buralarda büyüdük. İşte dedemgilin evi orası, köyümüz orası, memleket bucak. Böyle yerler var etrafımızda. Şuraya baksana ne kadar güzel çıkıyor ya. Mükemmel yerler. Az önce yukarıdayken aşağıda restoran var demiştim ya. Oraya indim arkadaşlar. Birazdan tekne turu yapacağız ama benim karnım çok aç. Şöyle size restoranı göstereyim. Gidelim bir balık yiyelim arkadaşlar. Reklam falan değil. Buranın ismi Gölbaşı Restoran. Yani bütün tur otobüsleri, şeyleri, yolcu otobüsleri, herkes burada duruyor. Aynı zamanda bir dinlenme tesisi gibi aslında. İçeride yöresel ürünler falan da satılıyor. Şimdi şeyden dönünce hakiki bucak salebini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bizim bucağımızın salebi çok meşhurdur. Tekne turundan sonra deneyebiliriz. Gidelim şöyle güzel bir manzarada masa bulup karnımızı doyuralım ya. Ortam çok iyi değil mi? Önceden burası böyle değildi. Bayağı yenilemişler. Bayağı güzel bir yer olmuş. Şimdi kendime şöyle güzel bir yer buldum. Manzaramız efsane. Fiyatları göstereyim mi size arkadaşlar? Mesela serpme kahvaltılar 2400-2600 falan. Kaç kişidir bilmiyorum ama bayağı büyük. Tek kişi değildir bu. Ben fırında kılçıksız alabalık istiyorum mesela. Onların fiyatı da aşağı yukarı 500 TL arkadaşlar. Ben fırında kılçıksız alabalık siparişi verdim. Yani siz değerlendirin. Böyle bir yerde, böyle bir manzarada, böyle bir dinlenme tesisinde sizce fiyatlar nasıl? Yorumda belirtin. Balığı fırında söylerseniz var ya, ateş gibi geliyor, ateş. Bu arada ben hani size Tayland turlarında da söylüyordum, hani yürüyüşümde de diyordum ya artık kola mola öyle şeyler içmiyorum diye. Bak buraya geldim abi, yine içmiyorum. Burada da onun yerine şalgam içiyorum mesela. Daha iyi bence. Arkadaşlar ben afiyetle yemeğimi yedim de üstüne Türk kahvesi geldi ya. İkram. Yani genelde böyle yemek yiyenlere ikram ediyorlarmış. Çoğu yerde görmüyoruz artık değil mi bunu? Bakın diğerleri tekne turundan döndü. Saat 4'tekiydi bu. Biz 6'dakine bineceğiz. Görüyor musunuz? Bayağı kalabalık. Bu tekne turunun ücreti de 350 TL'ymiş arkadaşlar. 1,5 saat falan sürüyor diyorlar. Bakacağız nasıl bir şey oluyor diye. Burada ablalarım gözleme yapıyor. Kolay gelsin. Ortam bayağı kalabalık. Bu arada burada yine gül ürünleri de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü yöresel ürün de var.
Mesela bakın şöyle bir sepet, içinde bir sürü şey var. Kreminden, kolonyasından, jelinden her şey var bunun içinde. Bu 2200 TL'ymiş mesela. Hadi İsviçre Alplerine götürüyorum sizleri. Ne farkı var ki? Sadece Burdurbucak'tayız. Daha doğrusu Karacaören'deyiz. Evet, tekne turumuz başlayacak. 350 TL ödemesini yaptık. Ama şuraya baksana ya. Hani İsviçre'de dağ kızakları oluyordu ya arkadaşlar. Böyle kayarak iniyordun. Onlardan falan buralara yapılsa var ya, aynı ya, aynı abi. Şimdi arkadaşlar, bu aslında normal bir tur değil. Burası Sığla Ormanı'na gidiyor. Bu orman Türkiye'de sadece 2 bölgede bulunuyor. Birisi Muğla'da, birisi de Burdurbucak'ta. Bu sığla ağaçları amber ağacı diye de geçiyor aslında. Bunlar yaşayan bir fosil. Çok az yerde hayatta kalmışlar. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Şuradan kanyona giriş yapacağız. Yani aslında bu turu öne çıkaran şeylerden birisi de o. Dediğim gibi buraları aslında çok canlandırmak lazım. Gerçekten çok güzel tabiatımız, doğamız var ama bunu biz güzel değerlendiremiyoruz maalesef. Bunu daha iyi sunmamız lazım. Şu güzelliklere baksanız ya. Arkadaşlar, şu manzaraya bakar mısınız ya? Mükemmel. Böyle bir yer olduğunu ben bile bilmiyordum. Şu an sizle birlikte ilk defa ben de görüyorum. Bak, yıllardır buralardayım. İşte bulunduğumuz yerin değerini bilmiyoruz diyoruz ya. Gerçekten öyle. Yani belki evimizin dibinde ne güzellikler var ama görmüyoruz. Şurası Maymun Kayası diye geçiyormuş. Şu biraz maymun suratına benziyormuş. Vay be. Acayip güzel değil mi ya? Arkadaşlar, Sığla Ormanı'na geldik. Şu gördüğünüz ağaçlar sığla ağaçlarıymış. Bunlar bir fosil gibi ya. Burası var ya, böyle yağmurlu günlerde sis çöküyor. Acayip güzel görünüyor buralar. Ya var ya, köyümüzün dibinde çocukluğumuzdan beri buralara ama bu turlar arkadaşlar, bu tekne turları daha 6-7 ay önce başlamış. O yüzden işte böyle böyle turizme kazandırmamız lazım ya. Şuraya bakın abi, ne kadar güzel gözüküyor. Arkadaşlar, hemen ChatGPT kankamdan size bilgi aktarıyorum. Bu ağaç diyor normal bir ağaç değil diyor. Relik tür deniyormuş buna. Yani milyonlarca yıl önce çok daha geniş alanlarda yaşayan ama iklim değişimleri sonrası sadece birkaç bölgede hayatta kalabilmiş eski çağlardan kalma bir türmüş. Adeta yaşayan bir fosil gibi düşün diyor. Dünyada doğal şekilde çok sınırlı yerde yetişiyormuş arkadaşlar. Türkiye'de saf orman oluşturduğu ana bölgeler Muğla ve Bucak-Karacaören hattı diyor. O yüzden devlet tarafından özel koruma altındaymış arkadaşlar buralar. Kim o? Kim o kim? Adı ne? Celal. He? Celal. Celal. Memnun oldum Celal. Hadi merhaba de. Merhaba de. Merhaba de ya. Merhaba. Merhaba. Nina. Mikrofona konuş. Senin adın ne? Nina. Nina. Benim adım da İlyas. Biliyorum. Biliyor musun? Nereden geldin buraya? Evde. Evden mi? Ev nerede? Antalya'da. Yukarıda mı? Bizimki de yukarıda. Memnun oldum. Ben şimdi. Sen de mi?
Turumuz bitti arkadaşlar. 10 numaraydı gerçekten. Böyle bir yerler göreceğimi ben de beklemiyordum. Yani elimizin altında böyle bir yer varmış, görmemişiz. Ama dediğim gibi bu turlar daha yeni başladı. Bu taraflardan geçerseniz, yolunuz düşerse, ya Antalya'dan bile mesela bir hafta sonu buraya çıkıp gelip hem kahvaltı yapıp böyle buraları görebilirsiniz arkadaşlar. Burası mı altı şeydi buranın? Köy. Evet, burası eski köydü. Baraj yapılmadan önce 91 yıllarında falan. Buranın altı, şu anda evler var burada. Evet, şu ileride bir evin belli oluyor yine, temeli. Temeli. Evet. Vay be. Burada Batık şehir değil, Batık köy. Batıköy, evet. Batık köy, evet. Kolay gelsin. Sağ olun, iyi günler. İyi günler. Evet arkadaşlar, buranın altında da köy varmış önceden. Buralardan bayağı yerlere göç etmişler. Şimdi hiçbir şey yok. Sular çekilse nasıl bir yer çıkar kim bilir altından. Şimdi gidelim bu turun üstüne, şöyle güzel bir sıcak orijinal bucak salebi içireceğim size. Salebi bilmiyorsanız o da bir kök. Salep çiçek mi oluyor neyse, işte ben buraya bırakırım. Onun kökü. Salep neyde kullanılıyor arkadaşlar? Hakiki dondurma yapımında salep kullanılıyor. Salep tozu çok pahalı bir şey. Bucak salebimiz burada. Şöyle. Bu sadece salep ve süt değil mi? Aynen. Şimdi ben de bir tane salep siparişi vereyim. Oturayım şurada manzarada, hem gitmeden salepimizi içelim hem bir sohbet edelim. Salepimiz geldi. Üstüne tarçın ekersiniz salebin. Ekmeyebilirsiniz. Size kalmış. Ama serviste genelde üstüne tarçın kullanılır. Arkadaşlar salepte nasıl bir tat alırsınız biliyor musunuz? Sıvı sütlaç tadı alabilirsiniz. Veyahut da soğuk hali, mesela erimiş dondurma gibi de olabilir. Ama dediğimiz gibi bu tamamen şekersiz ama tatlıdır. Tadı da salepten gelir arkadaşlar. Hakiki dövme dondurmaları şeyleri salepten yaparlar. Oh, ben seviyorum. Mesela kışın şifadır ya. Çok iyidir yani. Kışın iyi gider. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonunda da böyle güzel manzarayı bulmuşken konuşalım. Benim 900 kilometre yürüyüşle alakalı çok fazla soru soran oldu. Yani bu yolculuğa hani nasıl başladığımı zaten videolarda ben anlattım. Ne mantıkla başladığımı da anlattım. Mentalitem çok kötüydü. Yani beni bu yola iten şey aslında hem normallikten, aslında hayatımız normal değildi ama yani artık normal gezmekten sıkılmıştım. Farklı bir şeyler yapmak istiyordum. Maddi manevi her yönde bunalım içerisindeydim. Bu 900 kilometre yürüyüş gerçekten beni farklı bir seviyeye taşıdı. Neler değişti hayatında diye sorular gelmiş mesela. Şöyle söyleyeyim size, aklıma hiç getirmeyeceğim değişik projeler veyahut da hayaller gelmeye başladı. Yolda yürürken düşünecek o kadar çok vakit vardı ki. Yani hem etrafı, o doğayı görüyordum hem de yürüdükçe gerçekten beynim açıldı ya. Hani filozoflar yürüyor diyorduk ya, hakikaten niye olduğunu bana çok kişi de filozof gönderileri gönderdi zaten Instagram'da. Gerçekten öyleymiş yani, yürürken açılıyor abi. Yani sabah mesela moralim, modum mu düşük? Bir yürümeye başlıyorum, moralim yerine geliyordu yani, öyle bir şeydi. Yürüyüş gerçekten, ha tabii bunu yapmak için 900 kilometre mi yürümek lazım normalde? Hayır. Ama ben öyle bir şey yaptım. Ve farklılık yaratmak istedim arkadaşlar. Yani benim bu yola çıkış amaçlarımdan birisi de oydu. Benim kanalıma girin. Bak, birbirinden farklı o kadar video vardır ki. Yani gece hayatı da vardır. Cami ziyareti de vardır. İnsan hikayesi de vardır. Doğal güzellik de vardır. O da vardır, bu da var. Bende her şey vardır yani. O yüzden böyle bir farklılık da yapmak istedim açıkçası. Ve çok da iyi oldu ve bu sayede sizle olan bağımız daha da güçlendiğine inanıyorum. Gerçekten çok sağ olun. Yani bu 900 kilometrede beni çok desteklediniz. Benim en büyük buradaki motivasyonlarımdan birisi de buydu aslında. Sizin desteğiniz olmasa yine yarıda keser miydim? Hayır, ama bu kadar değişik hisseder miydim, motive olur muydum bilmiyorum. Yine ben başladığım işi bitiririm arkadaşlar. Çoğu insan o yüzden mesela ben bir şeyleri size önceden söylemek istemiyorum ki, çünkü söylersem onu yapmak mecburiyetinde kalırım. Ben öyle yarı yolda dönmeyi seven birisi değilim. O yüzden ben o yolu yürüyeceğim dedim, yürüdüm. Yolu yürümeden mesela yırtık pantolon yürüyordu. Ben ta o yürümeye başladığımda ben de başka bir, aslında Japonya'yı mı yürüsem diye düşünmüştüm ilk başta. Bak, bunu ilk kez böyle söylüyorum. Sonra dedim ki ora olmasın, Vietnam mı olsun derken Tayland oldu mesela. Neyi çok araştırdım? Kıyafet ve ayakkabı.
Bu konuda da arkadaşlar yani genelde ChatGPT ile konuştum. Benim kıyafetlerim şeylerim Decathlon'du zaten biliyorsunuz oradayken. Ayakkabım da Hoka'ydı ve hepsi sapasağlam. Hatta ayakkabıyı hala giyiyorum yani. Herhangi bir sorun yaşamadım 900 kilometrede. Ama mesela bu ayakkabı oraya uyumluydu. Böyle birazcık daha bayır gibi yerlere uyumlu olmayabilir. Yani beni orada kurtardı. Neye dikkat etmek lazımdı başka? Köpekleri çok sordunuz. Arkadaşlar yani ilk çıktığımda ben oradaki köpekleri de bizdeki gibi sandım biraz. O yüzden biraz tırsıyordum. Hani normalde çok tırsmam. Ama yani bir anda geliyorlardı biliyorsunuz yani köpeklerden neler çektik. İdare ettik ya. Öyle hani köpeklerden korkan da çıkabilir mi böyle şeylere diye sormuşsunuz. Abi olur ya. Yanınıza ona göre tedbir alırsınız. Değnek alırsınız veyahut da biber gazı alırsınız. Köpek kovucular var onu alırsınız. Bir şekilde çıkarsınız yani. Ha ben onlar olmadan da idare ettim. Şunu söylemek istiyorum ben size. Yeni projemde biliyorsunuz YouTube her zaman bir tık geriden geliyor. Neden? Çünkü videoyu çektin, bunun edit süresi oluyor ve yani 2-3 günde yayınlama süresi derken YouTube'da videolar biraz geç geliyor. O yüzden Instagram bir tık daha güncel gitmesi lazım. Ben Instagram'ı da YouTube'la biraz daha aynı anda götürmeye çalışıyordum ama bundan sonra Instagram'ı biraz daha güncel tutacağım. Hele ki yeni projemde Instagram'ın anlık güncel olması gerekiyor ve burada sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ve yeni projemde sizler de olabilirsiniz. O yüzden yani Instagram'dan lütfen buradaki kemik kitleme sesleniyorum. Yani 30-40-50 binlik güzel bir kemik kitle ailemiz var burada. Buradan onlara sesleniyorum. Lütfen Instagram'dan beni takip edebilir misiniz? Yeni projemde Instagram'da sizin vereceğiniz aynı YouTube'daki gibi beğeni, etkileşime orada da ihtiyacım var. Ya mesela YouTube'daki videolarım 5000, 4000, 10.000 beğeni alabiliyor ama Instagram bu konuda birazcık zayıf kalıyor arkadaşlar. O yüzden buradaki kitleye Instagram'da da ihtiyacım var aslında. Hem hikayelerde hem de Reels'larda güncel gideceğiz. Gerçekten yeni projem çok farklı olacak arkadaşlar. Sorulan sorulara biraz baktım ama çok fazla değişik soru yoktu. Çünkü videoların içinde de zaten genelde ben yanıtlamıştım. Korku, endişe mesela nerede kalacağımızı bilmiyorduk ya. Şimdi bak Türkiye'ye geldiğimde 900 kilometre yürüdüm dediğim an arkadaşlar herkes bana diyor ki ya nerede kaldın? Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Gelince ben de onu fark ettim. Mesela örnek veriyorum bu yürüyüşü buralarda bir yerlerde Türkiye'de yapacak olsanız konaklama bulamazsınız arkadaşlar. Yok. Biliyorsunuz Tayland'da her 20 kilometrede 30 kilometrede konaklama bulduk. Ve ne biçim konaklamalardı yani ormanın arasında, sahil kenarında, orada burada ve 500 TL'ye, 600 TL'ye konaklamalar bulduk biliyorsunuz. Yani burada 20-30 kilometrede konaklama bulmayı geç. Hadi buldun desek 600, 700, 800 TL'ye mümkün değil. Minimum 2000, 3000, 4000. Zaten tenhada olduğu için buralarda daha pahalı oluyor zaten mesela. Burada da mesela botanik görevleri falan bir yerler var. En az 3000-4000 TL'den başlıyordur diye düşünüyorum. O yüzden hani buralarda zor. Tayland'da konaklama işi kolaydı arkadaşlar. Yani her yerde konaklama bulabiliyordum yürürken. Zaten güvenlik konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadığımı siz de gördünüz. Kaç kişi beni misafir etti. Yürüyüşüm gerçekten güzeldi. Bana çok şey kattı arkadaşlar. Hayatınızda böyle bir şey yapsanız unutabilir misiniz? Hayatta unutamayacağım bir macera ve kendi gelişimim için çok iyi bir şeydi ya bu 900 kilometre gerçekten. Ama daha bu aslında bir şeylerin başlangıcıydı. Nasıl ben 6 yıl önce böyle bir yerden gördünüz Bucak memleketim, köyümü gösterdim size bu videoda. Ben böyle bir yerlerden normal bir ailenin, varlıklı olmayan bir ailenin çocuğu olarak da 49 ülkeyi böyle gezip bu içerikleri yapabildiysem girin açın ilk videolarıma bakın. Kameraya karşı nasıl konuşuyormuşum, ne kadar tecrübesiz bir şey bilmiyormuşum. Bunlara bakın ve bir de şimdiki hallerime bakın arkadaşlar. İnsan kendini böyle geliştiriyor işte. Ama burada aynı yerde kalınca bakın ben ne zamandır buradayım? Bir aya yaklaşıyor geleli belki. Abi hiçbir şey değişmedi hayatımda. Geldim geleli mesela. Evdeyim. Zaten hava soğuk. Dışarı çıkasın gelmiyor. Çıksan arkadaşlarınla buluşuyorsun. Ne yapalım? Bugün kafeye gidelim. Yarın ne yapalım? Yarın da kafeye gidelim. Buluştun, oturdun, sohbet ettin. Sonra abi hiçbir şey değişmiyor. Çünkü niye? Tabii bu da şeyden de kaynaklı. Şimdi onların da burada işi gücü var. Evet ama işte ben kendi yaşamımı değiştirdim. O yüzden de mesela çevrenizde sonra farklı insanlar olmaya başlıyor. İnsanlar nasıl her şeyini sıfırdan bırakıp başka yere göç ediyorlar, yeni sıfırdan bir hayat kuruyorlar, risk alıyorlar değil mi? İşte bunlar da böyle bir risk arkadaşlar.
çıkmanız lazım. Ya da yani bu geziyle alakalı değil. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız risk almalısınız. O stabilinizden kurtulmalısınız. Bu arada arkadaşlar kilo olayını çok kişi merak etmiş. Ya şöyle, ben yolculuğa çıkmadan tam ölçmedim ama aşağı yukarı 71 kilo civarındaydım. 71,5 da olabilir, tam emin değilim ama fazlası yoktur. Ben bir ara yürüyüşteyken 67-66,5'ları gördüm arkadaşlar. Sonra daha fazla yemeye başladım. Çünkü baktım ki gidiyor kilolar, pantolon belde durmuyor yani. Çok kilo kaybetmeye başlayınca daha fazla yemeye başladım. O kilomu 67-68'lerde, yolculuk bittiğinde 68 civarındaydım. Şimdi Türkiye'ye geldiğimden beri de 1-2 kilo aldım galiba. Geri 70'e çıktım sayılır. Zaten yeni proje içinde enerji depolamamız lazım. Yürüyüşün maliyetini çok soran da olmuş. Arkadaşlar şöyle hesaplayabilirsiniz. Ben tamamen hesaplamadım ama videolarda genelde hep biliyorsunuz ben size fiyatları verdim. Şöyle bazı günler 500-600 bahta da toplam 700 bahta da kapattığımız oldu. 1000-1200 bahta da kapattığımız oldu. Yani ortalamaya vuracak olursak 41 gün yürüyüş günüm var. Toplamda 3 ay sürdü dinlenmelerle birlikte. Çünkü arada zaten bir haftada vize uzatmaya gittik geldik falan. Biraz da sevdiğimiz yerlerde uzun kaldık. Ya normalde bu 41 günü arkadaşlar dinlenmelerle yani tam 2 ayda yürünebilirdi. Ben birazcık daha salaş yürüdüm. Çünkü o güzel yerlerde vakit geçirmek istedim. Hem de dinlendik yani çok yormadık bedenimizi. Ama yani ortalamamız 41 günü baz alacak olursak ayrı. Ama bütün benim 3 aylık serüvenimi baz alacak olursak tahminen 2000-2500 dolar arasında bir para gitmiştir diye düşünüyorum. Konaklama, yeme içme falan. Yani bunlarla 2000-2500 civarında, yani ne olur işte, yani 3000 desen aylığın 1000'e gelmiş olur. Öyle düşünün arkadaşlar. Yani 3000 dolar desen 3 ayda aylığın 1000 dolara gelmiş olur. Böyle bir şey. Yani 1000 dolara da bir ayda, ama bu şekilde yani yürüdüm. Sadece 7-Eleven'dan bir şeyler aldım biliyorsunuz yani. Sonra da en ucuz yerlerde konakladım. Bu şekilde hareket ettik. Ya bu rotayı bisikletle yapanları gördük, motorla yapanları gördük. Siz öyle bir şeyler de tasarlayabilirsiniz. Böyle bir bütçe ayırsanız olur. Ya buradan şöyle bir spoiler vereyim. Bir sonraki yürüyüşte ne güzel spoiler verdin de. Bir sonraki projemde yürüyüş arkadaşlar. Buradan onun spoilerını vereyim. Ama çok başka olacak bu. Bir amaç olacak çünkü. O yüzden sizin desteğinize de ihtiyacım var. Ve aynı zamanda şu anda aslında bütün hazırlıklar tamam. Kıyafet, ayakkabı olayını bekliyorum arkadaşlar. O eksik sadece. Onu tamamlamaya çalışıyorum. Bir sponsorluk görüşmesi yapıyoruz. Eğer o olursa da çok güzel olacak. Biliyorsunuz yani deneyip tecrübe etmediğim şeyleri de reklam yapmam size. Çünkü burada deneyeceğiz yani aslında aynı zamanda firmanın ürünlerini. O yüzden yani birazcık da geciktim. Hem de biraz daha dinlendim buralarda. Artık bünye sıkıldı. Dopamin istiyor. O yüzden arkadaşlar çok yakında başlayacağız. Yine dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz sorularınızı. Ben de elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. O zaman sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.